iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kasla aburido kalaunay, Bele. Ni Diego, nanang. Apay ti asawam. Kanayon ti overtime na. Di mo kat kaya, tadakkel tot maswilto na. Kumaano dakkel mo tiyaw awat na kat saan mo. Anya? Saan maminsan? Sa bali ti umapapay ti panunot ko. Kat, anya ti kayat mo asawan. Adan samat sa bali nga aramidan na. Sus, saan nadakas ti agatap nga masapulapan kam nga umuna ti atap mo? Nana. Kasaritam ti asawam nga maging kahit ti maliklikan saan mo nga apapaan. May ti diplomasya. Saan ko akait nga agapa kami, nanang? No maminsan, sana ka makaidna kapo iti mapaspasamak. Anak. Saan magkakas jay idi ni Diego? Ininot nga dadagiti matlaw ko ang nagpaliwan na. Among Diego, saan ko ang may larawan ti kinaragsak ko no kadwa ka? Kas ita ka nito. Anyan? Diyak may ladawan ti nalaos a kinaragsak ko. Unay ngero tiyara ka mo kanya. Apay, saan mo akayat ti maara ko? Apay kidinasan, kinapuno na. Maslak may dahi tayo kitinalos a ragsak ko. Amang kun am lang data. Putno di pagpagak. Makabartik di ayat mo, Carla. Mariknak ba't katitibara ti panagayat mo, love? Carla. Sapay lang taag na nayon ka itisibay ko, love. Di na kuman pampanawan. Lading itak. Nga maamumati ka po na. Adi mapasamak detasan ka di. Amok. Nakasta nga rod. Mawatan ako mga rod. Nakanayon. Dahil talang dikit kita wag apapurking ka. Kanayon, mat. Kan sipod pa hindi. Maawatan ka. Ang kidawag. Mabalin ka di. Adito'y kang pat na kita. Anya? Please. Pangaasing, tapat gam ko matikid daw ko kun ka. Sige, patkakikid daw mo. Sando na maulit ha. Amo matindi ka po na. Pinaragsak na ulay, Diego la. Di cellphone ko. Kumawa ka. Apay ati mo sang batan. Sino tumawawang? Ni Mili. Apay nga rin mo sumbatan. Saan ka nagdanag? Maawatak magkat. Apay nga initot mo? Amok magkat. Uray ko na maawatan na. Amok ka na sakit tinakin mo. Unay ko naktikas tayo. Nasakit ng paiso. Awan ka po nang sakit tinakin ko. Kaputa. Sabi takmat lang itibiyag mo. Saan ka kumagsarita iti kasta? Agriring man eh. Sungbatam ko ma. Sige, mapanak iti salas tapno jak mangat ti pagsaritaan mo. Carla, mabitlaan. Di na ko ning kaskaso. Kasan reto yan. Kasan ang panawag kita ni Carla. Kasladyak kabalan ang pukaw itibiyag ko. Anya, sana sungsungbatan ni Diego ti awag mo. Pananang, kasla na idapay kit diti cellphone na. Ay, ang mga nadamot ar-aramiden na. Makumikom nga taa. Ay, saan ko man nga mo? Gapoy ti kastangay naramid na. Tumaktakal ti hatap ko nga tan sa sabali nga aramid ti asawak.
Ngam sapay la kumaata saan apod no. Kasi timbagakan ka, kasarita, manasayaat. Bayan yun, nanang. Patsa ka maamuak tumat lang, tipod no. Anya? Kasi di ko nada. Awan palimod adin to maibutaktak. Makamu ka. No saan man a tao. Paspasamak kan panawan ti mangipalgak. Apay nga tati sumbatan ni Diego ti awag ko. Itay pa'y nga awag kak. Anya nga tati napasamak kan ko na. Sapay la kumatasan apod no ti atap ko. Baliwak man ang awagan. Aday ta. Nagring. Sumbatan na ko ma. Madana ka nagpaikit din. Ang mga nanyamat ng tinapasamak kan ko na. Hello? Ay, agyaman nagtasinong batang matlaang ti awag ko. Madanaga na kitayan tadi mo sungsungbatan. Apay nga may napagtanagan na kaya. Awan magtaga sa napasama kanya. Kasano? Saan mo matasong ti awag ko? Nalubat nga ron. Sumbata ka may tahin. Isumata. Nag-chat siya. Kasta ka di. Ang adamat landline nyo dita. Awan nga ron iti panunod ko. Kaputan, nag-atitinas ka nilipas ko. Nga marabiin. Nag-overtime ako. Iturog ko dito tama nga no maisugilak ngagmaniho. Kita niya pa iti mapasama kanya. Iso Sana bali. Italang na siguro dito Sige nga Rod. Ituloy mong aramidam. Sige nga Rod. Agyaman at tamawatam ti trabaho. Anyakat nga Rodon. Sige, good night. Good night. Love you. Love you more, honey. Ay na, rabiin mele, ngam siring ka pa'y laag. San ko pa'y ngamin anarik nati sa sangpot ni Diego, aya? Sana ka makaturong, nanang. Amom, damdamagan ni tatang mo itay. Apay arabiin, katawan pa'y di asawang. Nanang, Madmadlaw na, kanayon ka nakaululimag, kan kasla may-mayag. Kayat mo, takasarita mi ti asawang. saan nanang? Bayan nyo ada kami ti agsaritan to. Kan mang sulbar na ada bilang dumtang aparikot mi. Ay, masyanak kamin kan ka. Kas itinakunak. Bayan dak lang, nanang. Saan da ka pakadanagan? Alain kang rod maturugin. San ayakin na mga overtime ni Diego? Isumati ko, nana. Amangan no iturog nan iti opisina ta. Ay, maturog ka matan. Tani, bumangirak matan di tabalay may. Amangan numalukang ni tatang mo, katawanak iti abay na. Agmalangan tumanay. Anya ti mapaspasamakin ka. San ka kadi anaragsak? Tagpat naga kiti din namit. Oh, apay ang nagsinaay ka itinaunag. Amuglatan. Ada di mo nagustuhan san kadi. Ibagam ko man niya dayta. Ni. Agsangit ka matan. Ada ka di baso. Maawatan ako, ma. Taburay ko nag-adyak ribang ay masakitan. Diyak maliklikan, kapoy di sasangatan ka. Amang pati lugar ko itibiyag mo. Nasakit ni kinapunyo. Saan ko akabukbukunan ti ayat mo? Kasla na sugat ni puso. Idinangag ko ngay balikas mo ti I love you iti asawa. Among, awan ka mga nga amgipon. Uy no, ang sakit tinakam na. Diyak malaptan ti bagay. San ko nga mo? Nangig mo kaya. Tawag lang ang masaktan, love.
Ang anak mo titirik na. No pa'y amok na niya ti kasasaan ko itibiyag mo. Kasi tinakunak. Sabi taklangkan ka. Carla, Mabalin ka di. Pumanaw ka na. anya, Please. maawatan ako ma. Uwan. Maawatan ka. Hindi pa ilang. Nasakit kaya. Ibagbagang ngay ayatan na. Adamay sa baling ngay ayatam. Ada kabingay ko ditayat mo. Di na pusom. Nasakit gayam no ada kabingay mo. Kat sigurado akas na timarik na ti asawam numamuan na. Nasakit gayam, Diego. Gusto na na. Saan ka nang nagsangit? Tayak kaya't ang makita ka ang kasta. Sorry. Jak ngaminan masar ka ng tirik na. Carla, Saan mo akayat ang sakit tinakom ko? Ngam kastan ti mapaspasama. Maladingitan na. Maasya anak itibukod ko abagi. Payakas to itinastastra ko. Masakitan ang unay. Isa pang asim. Pumanaw ka pilang. Carla, Pang-asim. Kaya't ko nang may sa. sige. Paray dati ko na. Panawang ka pa yung harad. Naglagi pam. Ay, ayatan ka, Carla. Nagsayaat kat ko manadang ganda ita. No siya lang ti pangibagbaga. Ngap ti dagas na. Dua kami di tapuso. Dua kami pangibagbaga mi ti dayta. Carla, Gaman yan. Anya na nagsakit. Ta makibingbingayak lang iti dayta pamatag. Kunak man na maturog ka na sa opisina ya. kumang nabandog ka. Kahit ko ti makain na iti husto. Kahit ko hindi maturog. Sige, sumarag ka nga rin ka na. Marigin lang ti panunok ka. Saan mo alala dati sofa, Mabitlaan. Tapasutak na kita sapatos mo. Kalpasan na, sumarag ka ni Tisilet. Masapul nga gidda ka na saya at itikama. Tapno nga kay nanaka. Nagyaman na ka. Nakadungdung mo ka kanyak, Mili. Anyakat nga rodan. Asawa ka nga rod. Tangrunaan na. Ay ayatan ka unay-unay, honey. Mili. Amo ka kasta kamat kanya. Ay ayatan nakmat. Naupay at aparikot itipiyang ko. Nadingitak no saan ko ama ipaikan ka, honey. Juan, sorry. Ngam saan ka ama ipayan iti anak. Gapot ada deprensya ti matres ko. Anya day tuwing na mapaspasamak ka na. Saat ko amay sina iti panunod ko ti relasyon mi ken Diego. Ti sitwasyon mi. Nangruna ti sitwasyon ko ken Kuana. Agnanayon ka di. Amay katwa ak ababae iti biyag na. Akabitak latan. Nga iti uray inton kaano man.
Saan ko ang mabukutan? Makibingbingay aklatan iti pamadag na. Adyak mabukutan. Saan ko matakayat ti kastoy a relasyon? Ti kastoy a sitwasyon? Apay. Apay nga isupay ti inayat ko. Amok. Sipod pa'y abasol. Basol nga ayat. Napigpig sa tibuyot tirik na kan panunot ko. Diya kaya ti kastoy. Ad-adda ang nagturay ti pusok. Anya ti aramida kita. Kindawag ka din kanjay ko. Apalubusan na ko. At na nagsartang alugan iti batok. Ni Diego. Anya ti haramida. Makisina ak kading kan kuhana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pinmanawon ni Diego. Laging itag. No aramidag tayo, Diego. Mariribo ka na kunay. Makonkonsensya. Ay, saan ako nagdadaal ti ka nito? Agpakadaag mo iti kasera. Ay, nasaya at man tayo may kaanak ko. Uwan tatang, mailiwak ba't kada kayo? Ay, mailiwan no. Adda parikot mo. Ha? Adda siguro sa anyo ang nagkinaawatan kan Diego anya. Awan tatang. Kaya't ko lang tagpalapas iti ka nito. Agyanak pa lang dito eh. Anya? Uwan tatang, nangala ak iti bakasyon ko. Marit nakakasla, nabambanno ka. Ay, agpudno ka man kanya anak ko. Adda parikot mo anya. Awan tao nga awanan parikot tatang. Ni ka di Diego. Awan tatang. Saan ka nga aglibak anak ko? Nupay jak kanunungan ti relasyon nyo. Amok nga awan maaramidak. Saan ka malapdan iti kayat mo? Amok. Nalaos ti panagayat mo ken Diego iti laksid ti kinapudno nga addan asawa na. Asaan mo ang mabukudan ti panawen ken panagayat na. Kuha tatang. Amok mo teta. Madamot pa mabasol ko iti bagig. Itirig na. Nagaduti sa bali. Iti pa yung adasungsong batan na. Saanan anawaya tinakarik na iti kastoy a panagayat. Mawatan ka. Apikit din asaan anak ko. Angem kayat mo ka diti agbalin akabit iti agnanayon. Ti makibingbingay iti panagayat ti may sa lalaki. Saan tatang? Anya nga ron ti mabalin ko. Umat lagayam. Napintas ka. Ken ubing kapay anak ko. Nalag ka nga ibagati panakisina tatang. Narigat nga aramidan. Nasursurok ko nga inayat ni Diego. Katukad ti biyag ko day tanga ayat tatang. Ipatay ko lakit no isot mapukaw iti biyag ko. Ngam amom aminamaag day tanga ayat.
Aglanglangoy ka iti baso iti kastang aramidam. Da kayo adwa. Tatang, Saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin mo pa'y nga ilintag day ta anak ko. Agpanunot ka kuma. tatang, Kayat mo man wano saan. Masakitan ka. Kasanon, no maamuan to ti asawa na day ta relasyon nyo. gusto ko man tatang. Kunak nga umayak at palabas iti oras kan paginanaan ti panunot kan. Sermon mo ti aramitan nyo. Ay, saan ka kuma makaluksaw anak ko? Kayat kala ang apalagipan ken ilisi iti agnanayon a basol. Toy ibagbagak ket pagimbagam ken panangisakit ko kas amam. Asaya at manta si Mang Putmutlaang ni Diego iti rabi ay. Wan nanang, saan ka na makainan na una iji opisina ta? Tawan na saya ta pagidad na. Ay hiwon mo't ngamin opisina agida. Nanang, Siguro, napunas mo't ti atap mo nga da sa baling aramidan ti asawam. saan ko nga mo nanang? Gapo iti saan ko apan nakaipaaykan ko na iti anak. Mabalin ang sumapol iti baby maker na wano anakan na. Anya, ay adday ta ka manen ako nak. Kat siguro, no mapasamak tayo ta. Awan maaramitan, no di mga klon iti amin. Anak, No day ta ti pakaragsakan na. Awatag. Tapod no matadyak maipaay ti kayat na amadaan kami kuma iti anak. imbagak lang arod meten amang ampun kay laengen. Nagaduri tata ubing nga awan ang naganak kadakwada. Wan, ngam, sa bali laang di nagtaod kada kami, nana. Timbang patgayam ni Carla, Mang Teban? Wine, agbakasyon ka no? Nasaya at man nga rod. Mabalin ka di akasarita, tata? Gerlon Barok. Kaya't kumata makasarita. Nabayagan na jak nakasarita. Ngamin, jak masit gan adda ni Diego. Jak kaya't asyak pa iti pakaigapan ti ririda nubilang. Amom Barok. Kaya't kumatin nga agsinat tama iparit ti relasyon da. Tata, Ang kasladyak maakal ti anak ko iti sidong ni Diego. talaga akas ta, tata. Agbalin atulang ti may sa tao nga gayat unay. Ket husto ti kunayo. Uray niya ti ibagbagam. Di dadenggan. Yakmat kayat nga agnanayon nga aglanglangoy iti basol ni Carla nga anak ko. Kuma, makapagpampanunot matlaeng. Tauray anyat aramidan na. Di nan tumatagik kwa iti agnanayon ti ayat ni Diego. Taaddan sa bani nga agikaw. Podno matkit di ta kunayo, tata. Ay no apay kit di may. Nagado ti sabali. Gamday jay pay a Diego ti inayat na. Pada ako niti apartment ni Carla. Yung... Guray ka. Nakapatlaki ti Ruara. Kahit nasa unay ta. Awan ni Carla. Kinapaya di nasungbatan ti hawak ko. Anya ti kata sa unday to. Pimanaw? Nagawid na ta. Awan mo't nasasaw na kanya. Wino, mapanak iti trabaho na. Amagano di na lang kahit asungbatan di hawak ko. Sipon na o di ay ko dito eh. Saan ko na nakasarita? Di na matkinsungbatan di hawak ko. Nung saan? Nasken ang makapagsarita kami. Saan ang mabali na mapukaw ni Carla ay dibiyag ko? Kaano pa'y nga tangawan? Agdamagak itin landlord niya. Anya nga ay kumusta kayo meten ken Diego, anak? Minalamot ang masapa asumangpay. Nasaya at mat, nanang.
Sipod day di ko na nga ag-overtime kan maturog iti opisina da, adimot na naturog, minalamot ta na masapa sumangpat. Nasaya at ano kasta? Adda naglaw ko kan kuana. Anya manan. Nakaululima. Lumalpas kami na mangan. Sumrag ka iti kwarto mi kat iturog nan. Kasta? Uray kayat ko kumapaya ka sarita. Nabanugat kat kayat kunti maturog ko na nalatan kat maturogan. Ay kat, mabambanugmat nga tang agpayso Nga taa. Alakat agyaman ka. Tasaanan ang marabrabyan kan nasapan na sumangsangpay. Agyaman na, takayat mo ti makisarita kanyak. May kakadi, tapno sermonan na, Jerlo. Carla, Amuklatan, nanya ti ibagam. sapay la ko ma, tasan nga agsakit tinakam mo kanyak. Nasingad ta nga gayom, Carla. Kahit kala nga ilisi iti agnanayon, kan nadagsan a basol. Pangaasin, saan mo kumaasang kaulit day ta kanya? Napatag ka kanyak, kas gayom. Iso ajak kayat nga aglanladingit kanto. Kan agnanayon ang si babasol. Mabaling ka di, ustunan. Carla, Sinermonan nak ni tatang. Ita, kastaman ng taramidam. Kaya't ko tagtan na. Ay, awan makasi nga. Iso ang nagawit ang... Kasla nga, ad-adamat amaririhiro ti isip ko gapu ka na kayo. sige. Ladingitak. Angam. Mangnamnama ang makapagpampanunot kan tumatlaan. Kan maamiris mo abidot ti sinirrek mo a relasyon. Janlon, Anyaman ti ibunga daytoy, Carla. Saan kang agdanag? Adda kami kinitatateban amang saranay kan ka. adda nagsagda alugan iti bato. Sinurot ka di, i Diego. Naamuan na lakit di, nga awanak iti apartment ko. Kan nagpakadat iti trabaho ka. Anya ti aramidag. Makisinat ka din kan kuana. Anya ti aramidag. Ibagak ka din kan kuana. Alipatin na po. Nga, agsina kami. Apalubusan na ko. Dahil ka diti kasayatan nga aramidag. Kas kayat ni tata. Mabalin ka de kasarita ni Carla, tatatiban. Mabalin ka di, Diego. Sarde nga mo ti anak ko. Ay tek ni Carla. Kalukuan day ta. Kasano nga ibagam nga ayatam ni Carla? Kat addan asawam. Saan ka kadi amaasyan kan ko na? Tatatiban. Dadadaalam ti biyag ti anak ko. Kat no talaga nga ayatam ti anak ko, palubusam nga ruden. Agsina kayon sakbay amaamuan ti asawam. Tata. Pangaasim. Siyak kumatidenggam. Sardingamon ni Carla sakbay asyak ti mangibaga iti asawam, iti maipapan iti relasyon nyo kan Carla. Anya? Aramidag da ita. No di mo aramidan ti ibagbagak. Palubosa mo ni Carla. Tatatiban. Tiket ti poskol tarupam. Agasam da ita. Maiturad mo pa iti sumango kanyak. Idinto ta tinaktakaw no maipari ti relasyon nyo kan Carla. Put din yun da ita relasyon. Diyak maaramid da ita. Ibagak kan ka, Diego. Maaramid ko ti imbagak. Ket sa anak amang rabrabag laeng. Tadyak kayat nga agnanayon nga aglangoy ti anak ko iti basol nga ayat. Maawatam! Lading hitag ti inaramid ko. Gamda ito'y tinaglagi pa. Ket amok ang maawatan nagtumatlaeng, Carla. Awan naganak nga ang gusto ang mairubo. Wano matibang iti dakas ti anak na. Tiket ti poskol ti rupa na. Maiturad na pa iti sumango kanyak. Idinto taam mo na. Nga agdadata abasol ti relasyon nyo adwa.
Adam, Aday ta. Saan kamat ano? Saan kamat anatay adisimango ken kuana? No na ba alam ti saan asimango ken kuana iti maysa na aldaw? Do aldaw, makalawas, makabulan wano makatawan, aging ga iti agnanayon, adi mo makitkita. Adam, Saan ko apat yan? Aga po iti saan yun ton apa nagkita. Ket umdas nga ipatay mo dayta. Panunutem. Kabit na kalaeng Karla. Ang makibingbingay kalaeng. Ket uray iti kaano man. Saan mo ang mabukudan ti panagayat na. Saan ka ngagsangit? Dirumbang asangitam ti managbasol a relasyon nyo. Taawan tot na saya at amasakbayan. Ken awan maganab mo. Ngamkit di. Tung palbiag abasol dayta. Ulitak anak ko. Daytoy ibagbagak ket pagimbaga. Ken panunutam ko ma. Di adal ka. Ngam anya ti inaramid mo. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Baliwam to ti mangrugi. Amok anak ko. Masarakam tumetlaeng ti lalaki. Ama ikarila unay dita ayat mo. Sana mabalin at di ka makapagsalita kay ni Carla. Diyak kabalan ang apo kay di biyak ko. Ditoy. Sa anak nga umadayo iti lugar da. Nang runa iti balay da. Makitak ditoy na rumar. Uray niya't mapaspasamak. Nasab ka na makasalita ka. At nagsaldeng ang motorsiklo iti padog da. Sino mo dari jay? Lalaki. Nalawag ang makitak manipot dito kotsek. Day jayan. Napaniti balay da Carla. Ni Carla tinangilukat iti rida. Simbrek ti lalaki. Sino talay jay? San ang mabalin? Uray anyat mapaspasamak. San kung ipalupos nga da sa baling agtagikwa kini Carla. Uray pakatayak. Magnapay nga umunay tirabaw ti bangkay ko. Sakpay ama agaw na. Silpon ko. Nimili ko makawag. Hello? Han? Ayan mo? Di mo't ko na kasumbura ka kiti opisina kita. Kasano si mereka ko nam? Imawag at kichay kat kunada nga awan ka pa yung chay? Apay, chik-chikapan nak? Hindi. Ay sangan. Imawag at ibagag ko maadumagasak nga umuna iti opisina. Sakbay ang mapanak ijay mall. Asidag namin iti mall ti opisina yo. Pasensya ka na. No di mo nagustuhan ti naramit ko. Saan nga ti dayta? Isyak ti rumbang agkidaw ti dispensar. Kilat ngamin nga da breakfast meeting ko. Isuan jak na ipakamuking ka. Okay lang. O sige nga Rodan. Arami mo ti trabaho. Bye. Bye. Ay, pumanaw ko nito eh. Ang mga nuanyak pa di maramit ko. Namjak magustuhan tinay matangak. Nusyak, di takpastrakan. Ngam no sa bali, mismo pa'y ani Carla tinangilukat. Saan ang mabaling ka ito eh? Idi, mapantag pa siya rijay mall. Wano iti parke. Wano, igid ti baybay. agyaman akjerno. Saan ko malipatan dagiti? Sa bali iti. Sa bali itan.
Amom asan ang maiparbang ti panakirelasyon mo kini Diego. Amok, pagpalpalabasan na kalaan. Nang runa, no adda saan daan nagkinaawatan ng agasawa. Umaykan ka. Amom adi mon tumabukudan. Ay ayatan nak ni Diego, Jarlon. Basol nga ayat. Tadwa kayo itibiyag na. Dwa kayo ngay ayatan na. Tajakpat yan. Adi na ayatan ti asawa na. Jarlon. Aklo naman wano saan. Binulsak na katiubang nga ayat ni Diego. Taday tala ang bagim ti inayat na. Saan na pudno tayo ta? Pudno ti bagbagak Carla. Uray agan ano kayo. Di nanto mabalin agudwaan ti bagi ken puso na. Pangasip, pumanaw ka. Uray an niya pa'y ti bagbagam. Awan makatubang kanyak nga agayat ken Diego. Kan may sa. Awan karbengam amakibiyang iti relasyon mi. Tagayam kalaan. Pumanaw ka kuman. Saan ka akasapulan? Saanen anasken nga abugan nak akas laaso Carla. Sige, mapanakon. Ngam ikarkararag ko pa'y laang tiragsak mo. Jarlon. Napatig ka kanya. Katkas kintatateban. Saan mi akayat ama isagmak ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, anyat napasamak yung aggayam kang Jarlon. Nakapigpig sa tibosis mo itay agsarsarita kayo. Pinapana mo matlatan akasla ng habog iti aso. Kasjay tirumbang kankwa na tatang. Manakibyak. Manakibyan ko nam. Awan tatang. Awan ti asino man amakibiyang iti pakasaknan ti pusok. Nagpapan kanyak na amam kasta. Lading itag tatang. Ngambukod ko arit na daytoy. Pakasaknan ti pusok. Wen, pakasaknan nga agpayso ti pusom. Ngam saan nga umno? Saan amay ka natagday taarit na? Tabasol ti panagayat mo iti addan asawa na. Basol ko kadi, no isot nakarit na iti ayat. Dalawa ka basol. Ta saanan anawaya ti tao nga inkainayat. Isaksakit na kalaang ni Jarlon. Kas may sa agayam. Di na kayat ama itubang ka iti dakas. Agyaman ka kit di ata isakit na ka. Saan apa nang isakit tatang? Panakibiyang. Kan awan karbangan na. Ay, saan ko nga mo anak ko? Di adal ka mo titikunak. Ngam nagbalin ka amaag. Gapo iti dayta ubaw a panagayat. Panagkunam ka di ka. Gusto tatang. Saan kayong magdanag? Tapno awanan sermonan nyo. Agsubli ako ni di apartment ko. Anya. Apay anak ko. Awan ka din serbik nga amam. Sa anak ka din anapatagkan ka. Taawanan apolos ti denggam asao. Linaksid mon anamimpinsan nga ama anak. Ulitek. Saan mo ko mga urayan amaamuan ti asawa ni Diego ti relasyon nyo. Amangan no paibalod na kayo adwa. Ay, Jarlon Barok, sikala kumanti makaammo nga agpaspasen siya, wen. Saan kayo ang madanagan tatateban? Saan to nga agsakit tinakam ko kini Carla? Nagimbag kalakit din, Barok. Napatig kanya kas gayam ni Carla, tata. Ang awan san patigtakin ko, ana. Kaputan na bulsak iti ubaw apamatag ni Diego kan ko, ana. Kaya't ko ang magupid din ti relasyon da. Kat numabalin. Siya akong ti mangipalgak iti asawa ni Diego ti relasyon da giti doa. Anya? Naitalaang ti amok apamuspusan, Jarlon Barok. Ang mairamraman ni Carla, tata. Kaya't yung kadi may sagmak ni Carla, iti dayta nga aramidin nyo. Ngam ad-adda ama ilumlum iti gayong-gayong ti basol.
iti pan nakirelasyon na, iti addan asawa na. Kunak man no, daramidam ako na medyo opisina yo. Iso nasapa ka arimwar. Ay, medyo nasakit yung ulo ko. Iso nagawid na kadagos. Linagpas ko lang ti meeting ko. Kaya't mo, tamasayan ka, tatno makaginawa ka. Saanin, makaginawak mo't katan no, may turog ko. Sige, sige. Sumbrigak pa iti silita. Anya nga tati mapaspasama kiti asawa. Sabali ti madmadlaw ko kan kuana iti kalabas ah. Sa anak akayo, wano bambanti ati makadlaw. Makarik na akmatkat. Saan ang mabalin niya aguli makaklatan? Nga agkumagaklatan iti suli ako nata. Naskan amaamwak no anya daytoy. Sapay la kuma. Tawan takas amadugtana. Nariing manenday tanga atap mo. Saan amaliklikan nanang? Pinipilitak ti bagik amang iwaksi iti mading atap ko. Ngam umapay maglata. Anya, Sa anak abato nanang. At da anak rik na. ay, anak, Ngam bay andaklaan. Kabaalak na ito eh. Ngam sapay la kumaa. Ta saan to apo may sudagit at parparik na kanyak. Meli. Wala na. Sa bali ti agparparik na kanyak. Sinarapag. Anya da ito yung mapaspasama kanya. Sana sumina di panunot ko tinakita kita eh. Sana mabalin. Ganda sa bali ang mga agaw kini Carla kanya. Kas itinakunak. Uray pakatayak. Nakasagana ak. Basta yak magpukaw ni Carla. Apay? Adda ka di sa bali pa'y alalaki itibiyag na. Malaksin kanya. O, tsaki palabas. Masapon na siya lang ti pagbayan na. Wanan sa bali. Katno adda makaamudita na. Mabalik na ka dito salita. Makaturturog ako na. Kahit kung tiyagin na nakin maturog. Kasta ka dilat na nakanayon, tunggal kidawag ti panagsarita ta. Irason mo ti pan nakaturturog mo. Imbagak matangking ka na sakit ti ulo, kan madbadi ti pagbagi. Apay, anya ka ti parikot ay. Kastalatan? Amok ada pagsaksakitan ti ulom. Awan tali na ay ti panunot mo, tada pa kariribukam. Anya day taasason. Sa anak abato, Cheko. Adarik nakkan adda mapalpaliiw. Ibagamlahan no adan sa bali ana sarakam. Sa bali ka itan. Takalan tinagbaliwa. Guston, di mo amo ti pagpagamagin imon kay dawan. Sapay la kumatakas tangag paiso. Sapay la kumata nagbidutak. Tanumaduktalak nga da sa bali a paglulukwam. Tsak amon asalitaan. Mili. Saan aga po taawan anak ta? Kat laklaka amot ng timang talikod kanyak. Saan ko nga'y palubos akas talatan? Gusto na na. Amum awan sir-sir bida kitang ipagpagam. Tasan apod no ti atap mo. Awan papaik. Agad atap ka lang. Awan aramid ko. Nalakala nga ipagaday ta. Nadalos ti konsensya. Ngam sa bali ti sao iti aramid. Mapaling ka di. Kahit kung tiyagin na. Nasakit ti ulok. Kat adadaas sumakit kada kitang ipagpagam. Awan mo't ngarud kas-as ka na. Awan kas-as ka na kan ka. Ngam siyak adda. Gaputa sa balin ti madmadlaw ka kan ka, Diego. Kat di nak mapabasol no kastoy tirik na kan panunot ko.
Tas si kamot lang ti mangmangtad iti motibok nga gatap. Anya? Iso siguraduam. Siguraduam asaan apod no ti atap ko. Tano pimod no. Nasakit man. Ngam awan mapalin ko. Ag sinata. Anak, anyaman daytan. Ngam aguray ka, nakapagsarita kayon ken Jigaw? Wan nanang. Kat, Natural. Naglibakan na. Ngam saan nga agpatingga ita. Ta oras gada na duktalak. May salaang ti saok nanang. Agsina kami. anak, Wan. Day tati kaimbagan nanang. Uray katawan anak mi. Kanday tati amok adakkel arason ang nagsapol iti sabali. ay, ala, Hangam. Basol ko katino da deprensya. Kat saan ko ama ipaayan iti anak. Nagayatak ka di akastoy ti kasasaad ko. anak, Namukla ko maakastoy. Sa anak-anak ti asawa pay. Uray ay ayatak iti ni Cheko. Tamok aday tamat lang ti rason nga isukat na. oo na yun, ti kastoy na pagtengken ka. Saan ko nga amuno niya ti aramitak nana? No sangitak day to'y ag-asat ko. Unuan niya. Kahit yung asawan tata, pimanawan ni Carla. Hey, wen barok. Nangrik na kadagiti imbagbagata adwa. Maipapan iti panagbasol a relasyon da ken Diego. Ladingitak no nakibiyangak tata. Ang isaksakit ko lang ni Carla. Nasingad agayom ko. Kung diyak kahit adakdakas ti pagtungpalan na. No agtultuloy ti relasyon da ken Diego. Kung sigurado, mairubo no maamuan ti asawa ni Diego dayta. Dayta ti ibagbagak ken kuana ngem kas laawan mangmangeg na. Di na kayat adengken ken awaten ti ibagbagak ken kuana. Gapot a binulsa ken pinagtulong tinalos a panagayat na ken Diego tata. Ayat apa nagbasol. Dayta ti saan a maawatan ti gayem ko. Angam, ay sapay la kuma. Tadumteng tumet lang ti aldaw a maawatan na ti amin. Sapay la ko ma, tata. Tasipod nam amunan day di ajay ko. Nagbalbaliwan. Nga ora iti pan na kailangan na kanya. Gat kasla mapilpilitan laangan. Angam, sa anak a mapukawan iti namnama barok. Saan ko nga ipalubos nga agnanayon day ta a relasyon da. Saan kayong agdanag tata? Tauray kasi nakagura kanyag. Baya-bayak latta ni Carla. Napatag-unay kanyak tigayam ko. Agyaman nak barok. Kasi tinakunak. Napatag-unay agayam ko ni Carla. Katjak kayat ama iwawa. Abit lang. Diego, Pangasyo, tata. Kasaritak ko man ni Carla. talaga anaposkul mo't tirupa man niya. Imbagak lang ruden adikan agpakpakita. Kansar dengamon ti anak ko. Lading itak tatatiba na. Gauray pagsasahundak. Awan anyamar kanya ka. Tinapatag makasaritak ni Carla. Pangasyo ko ma. Awan dito ti anak ko. Nakita kay di kalman. Ngam sana ko na di manon. Imposibleng awan. Sanak mo't lang apumanaw dito eh. Aging kay tijak makasarita. Pagbalbalin ng nakpay nga ulbod. Tatatiban. Nagawa na bain mo. Sa kalaklakayan, pagbalbalin ng nga ulbod. Sige. Aguray kay ti aging kat kay kayat mo no at mauray mo. Tata. Sige. Nuday tati kayat mo at dakin ka. Ngam lading itak. Ipakaamok da ito iti asawam. Nga daka dito'y amang gulgulog apo ken Carla. Anya. Maarami yun dahi ta nga oray may ramraman ti anak yun. Nuday tati ka sa pulan tapno magupod ang ti kinamagyo adwa aramidag.
Anya? Kay kayat ko pa'y nga agladingit ti anak ko. Ngam titong palbiag ama ilumlum iti kapitakan. Gapo iti panagbasol a relasyon nyo. Tadyak ipalubos na ita. Tatatiban na. Sige, agyan ka lang dita. Aguray ka iti angin. Kanada papanak. Papanan nyo? Mapan ko kasarita ti asawam. Anya? At ni Carla. Kadagpat patukari ti unag. Kinsan nakapadlaki ti awara. Kastapod no timbagan ni tatatiban ngawan ija ni Carla. Tadan di ti apartment na. Loko di amana. Mapanakan kasarita ni Mili. No sa anak pa lang kapumana akong ijay. Kinsaan kong isina ni Carla. San kaya manakalak di Mindor? Aday ti silid ngagpatpatukar. Agyaman ka. Nakasaritak matlangan ni Carla. Nagsangsangit ka. Agyaman na makapagsarita tamat lang. Siguro, naskin launay ang makapagsalita ta, Diego. Nagapo kay Jibalayo. Ngam imbaga ni tatatiban. Nga awang kaijay. Isong imayak dito eh. Uwan. Pangasin, Diego. Palubusan ako. Anya? Panawanan. Tapno kibusan dati amin ka na ta. Carla, ay-ayatan ka. Ay-ayatan na. Noy, ayatan na. Saan amay libak ama kibingbi ngayak laang itinita apa nagayan. Taan dati asawam ngay ayatam. Sigut mat nga mong nga danasawak. Sana pa na nagilimod kang ka. Uwan. Kataklo na karang bintutak. Saan gayam arubang na ito'y apa nagayan? Mawatan na kuma. Tinaskan ka't naragsakta. At na may sa aparswa, nga agladingit, tunumamon na ter aramidan ta. Carla. Saan ko nakabalan kag nanayon ang masaksakitan? Taamok, adi kang tumabukutan, Diego. Nga agnanayon nakakapit mo laan. Carla. Iso anak kay kadang ako. Agsinatan. Palubusan na kuman. Tamo ka. Nga awat o ti pagmanagan na daytoy. Tadwa kami titapuso. Kan awan makapagserbi asi pupunno iti dua nga apo. Carla. Lipatan na kun Diego. Pangaasi. Daytoy ti maudi apa nagsarita ta. Tamo ka. Iti kanito amaamon ti asawam dayto. Masakitan lakit ti. Ket tirig na ti adda kapingay na. Ngam. Tauri awan karbang kagsakit tinakam na. Tamakibingbingay at lang itinasawa pamatag. Angam. Nasakit gayam no di mo mapukudan ti may sa abanak. Iso ang maawatan na kuma. Ngamjak ka ba ilan ti pan nakapukaw mitipyak ko. Amom no kasano ti panakait ko king ka. Amok, ngam saan ang mabalin nga agnanayulatan ang makibimbingayak iti daytang ayat. Dayta kumamit ti maawatam. Katno talaga ngay ayatan nak. Patgam tikid daw ko. Palubusan na kuman. Ngam, Carla. Sorry, Diego. Ngam daytan ti pangiteng ko. Apaya kaso ti pagtungpalan ti amin, Carla. Panawan na kun Diego. Pudno. Nasakit daytoy apa nagsinata.
Ngamnaskan nga aklunan tat kinapudno. Tamok nga uray sika. Amom no anya ti kay papananti kastoy a relasyon. Saan to amataginayon saan ka di? Kata, agbalinta kumaanatid ker nga agpadpada. Nagsakit na ito yung nagtungpalan ti relasyon ta, Carla. No nasakit para kan ka, mas pay nasakit kanyak. Tanasusuro kan nga inayat. Ngam para iti may sa aparswa. Naskan nga awaten tati kinapudno. Saan anay tuding apara kadata titong kalmay sa iti agnanayo. Kat ulitag. Palubusan na kumal. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kahit ko alam ba saan iti arak ti sakit tinakam ko. Dahil di lang di makatulong kanyak tapno maiwaksik tinagbanakan ti ayat mi kang Carla. Tiyak pulos namnamahan. Akas to'y ti pagtugpalan ti amin. Apay akas to'y. Nataka ko. Mimili. Hello? Ayan mo ka di, rabiin. Apay ati kasi market di opisina yun. Anya ka di mapaspasamak kan ka, ha? Di mo nga di baga kanyak no anya ti problema. Tapnamok mo ti aramida. Saan ko akayat nagpugpug to akiti agnanayon, Chego? Sige. Bye. Iyop ko lang ang cellphone ko. Saan ko akayat nga damang siya kanyak? Aginumak kiti. Aging kay ti mabar. Teka kiti kastawan ay. Kinyak amot ilubong ko. Tapno may liwliwag makalipat ka. Ay, bagngal daw yo, tata. Ay, antaw, nasaya at matiltamaraw, este maestro. Unay ta maestro matan, tata. Jarlon latan. Ay, rebang nalaang adayawan ka, ata may saka a maestro, wan naman nursoro baro. Amangan no ibagape dagiti makan nagabastusak. Unay. Kumusta gayam ni Carla, tata? Saan ko na nakasarsarita? Tadi na matsongbatan ti awag ko. Ay, dayta nga rod, tidakkel aparikot ko barok. Awan ka dit panggapyo amang sarungkar ken kuana. Ure agkuyog tayo. Anya? Madanagan ako na ken kuana. Amangan no anyakit din ti mapanunot ng aramidan, tata. Wan nga rod. Kuma, makamiris mo't laangan, tata. Kas may sana patag-agayam. Saan ko akayat ngagnanayon ti panagbasbasol na. Gapo iti maiparparit nga ayat, anastrek na. Anya ti aramida, saan ka makaturog na lang? Anyaman daytan. Pampanunutak na ta ni Diego. Paawid nga tan. Api nga inidap na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Inawagam aya. Wala nang. Saan ko matan ang maawagan? Madanagan akunay. Kasla na kainom iti panagsarsarita na itay. Anya. Nabartag. Kasta tinadlaw ko na nang. Ay, ang mga nadala na ngawis kan ko anak inom. Sige, urayam ti asawam tani agawid ako. Sige, nanang. Sige. Apay, kasto'y direk na ka. Anya ti ramidag. Diyos ko. Anya ka ding hagpay so ti mapaspasama kiti asawa ka.
Anya ka di mang burburi-buri ti panunot na. Ada nagsarting alugan. Agyaman nak. Andan ni Jeko. Grabe ini. Namnaskan amalpas ko ti lesson plan ko. At least, nakasaganan intun bigat. Adaw mauawag kanya. Ni Carla. Itaman pa yung awagan nak. Kunak no kagura nakpailang aging gaita. Hello, Carla? Ha? Agsangsangit ka? Anyat mapaspasamak ken ka? Kasadyang kabaalaan, Carlon. Pasensya ka. Ang sikat inawa ka. Mapainak naminin ka tata. Iso adyang pala nagawin. Anya ka kadi. Anya ka humatipag ba inam? Sa dinutuayan mo, taumayak dita. Sukunin ka. Ada ang iti may sapar ke. Kaya't ko lang ngailiwliwag ti amin. Sige. Ibagam no sa dinuta umayak adagos. Itamat laang. Delikado day ta. Rabiin. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kin ka dita. Agyaman nak Jarlon Barok. Kayong baglakit din ta sinukon mo ti gayim mo. Agyaman na kit di tata. Tainawagan na. Ay saan abale? Dasimbagan ti panunot ko ta at dan itisidong ko ti anak ko. Wan tata. Agyaman tayo. Tanakisina matlangan iti dayji ajego. Pimanaw ka nun ije pagnanaidan na. Saanin nga agsublipay. Gusto lang tinaramid na. Saan mo't aparikot ti trabaho? Dadala ang mastrakan na dito eh. Ngwan ba't di Agam ko na nga agbakasyon pa'y. Nasakit lakit di tinakam na anakisina kin Diego. Nasakit. Nasakit ita. Ang inot tumatlaang ang maiwagsak na ti amin. Kasmatla iti sugat. Nasakit pa'y. No saan ang nagimbag? Wan matkit di tata. Nupay iti panagimbag na. At na maibati apiglat. Amang ipalagip iti dayta. At takadi sakit mo. Kung marikrik namin iti bagim anak ko. Awan matatang. Aglaladutak lang kan. Ne. Anya itanda ito nga. Diyos ko. Sapay la kumatasaan apod no ti atap ko. Kasta ni bakit inawon na ni Carla. Sa anak lakit di nga agbidot. Carla, anak ko. Maulunawag tatak. Diyak maawatan na ito'y arig na. Italahang akas to eh. Yinanam, anak ko. Lalo may kan. Asibayin ka. Amangan no matumba ka. Agyaman nagtata. Iturog mo no iso. Madamdaman itong ti panagsarita ta. Taadda ibagakkan ka. Tata. Katno ka sa pulan nga agpakita ka iti doktor. Mapanta. Ta ipacheck up ka, anak ko. Sa anak lakit ding agbidot. Aginaw ni Carla. Gammasapol ang masigurado mi. Inton bigat. Mapan kami iti doktor kan Carla. Tata Teban, umayak man. Dumanon ka dito, Maestro Jarlon. Unay ta Maestro Jarlonan. Ay, Kumusta kayong tata? ay nasaya at mat. Ni Carla, kumusta? Ay, madmad iti bagina. Adda iti silid na.
Kasta ka di? Ngam, no saan na pumipya? Income to iti Dr. Inton bigat. Wana tata. Baliwak to nga rin ti umay. Tamangan no kasapulan na ti ina na. Agsarita ta ko mamili. Babaling ka di. Apay matin na di kahit akasarita. Pudno nga data. Winodata lang ti adda iti palay. Labas-labasan naklatan. Adi ka man lagsasaw. Amok, nasakit tinake mo kanyak. Ngam nakasaganak adumgag, noon niya ti bagam. Tamok nagbasulakin ka. Saan ko ang niliklikan ti sulisog? Sige, pagsasawan nak, kabilan nak, tungpaan nak. Ipapas mo tiguram kanyak. Ngam kasarita nak kumamit. Anyaman ado sa nga ipay mo kanyak. Awatak. Inayat mo ka di Dayjay, Carla. Mili. Sumumpat ka. Inayat mo ka di. Aklunan. Inayat ko. Asino ti ad-adang ayat ang kadagami. Pangasim. San mo nadamagan pa eh? Ibagamtad pa iso. Sige. Sana kagibak. Agpada kayo ngay ayatak. Agpada kayo ang napatig kanyak. Anya? Pakawanan na kuma. Gamday talipod no. San ko ang naliklikan tinagayat iti sa bali. Gampat yun na kuma. Ay ating ka. Sana nagbali ti panagayat ko king ka. Diyak kahit ang mapukaw kay tibiyag ko. Isungan. Uston! Uston, Diego. Sumartang kan. Saan kun akayat ading ganti bagam? Tauray anya pa'y tisawang ita. Saan kun apat yan? Mili. Tay dati pagsakitan tinakap ko. Gapulaang tasaan ka amay payan iti anak. Si mapulkan iti baka ipaaykan ka iti dayta. Mili. Inaramid ko mati amin akabaulak nga agserbikan ka kas asawam. No pa'y tsak maipaiday ta apanagkan ka. Ti anak. Pakawanan ako ma. Ulit-ulit nagtagkid tao ti pamakawanan ka. Mapakawan ka lang siguro. No mamimpinsan ng iwaksim mo no talikod am Dayjay ababay. Ha? Amno aglanayon Dayjay ababay iti tapuso. Saan ko nga mo? Saan ko ang masigurado ang mapakawan ka? Kapoy tinaramid mo. Impaay mo kanyak ti kasakitan para iti may nga asawa. Ti maliputan. Mili. Agyaman ka ta saan kayo nga interim. Kat mapalod kayo kumaatwa. Ano saan kayo pa'y asumartan? Ang mga nudumtang ti altaw nga aramid at ti panag. At tiyo namnamain atwa. Ha? Tamo yung abasol dayta. Ngam apay anak pa ituray kayo itirik na ayo. Saan kayo anak pito, tata? Anyan ti kastoy. Masiko ka. Anak ko. Unay matan ti kastoy anak kapay tata. Ang anya nga dita. Awan sa bali apabasulag. No dito'y magigmatla na nagbalinak abaag. Nagbalinak asukir nga anak. Ala, saanan aday tati panunutam anak ko. Kasano nga roden to'y inawag tatang. Anya ti aramida. Biyagem. Ipas nga ko ti anak ko. Nga awan mapangunan na nga ama. Nangrunag at nagsina kamin kan Diego, tata. Saan ka nga agdanag, anak ko? Agdaak dito'y amang tarabay kan ka. Kada kayo.
aging ka si bibiyagak at daak nga amam. At nga dahil anaramida kitibiyag ko. Ngam tikid dawakan ka, pangaasim, oray maaddaan kayon iti anak ken Diego, saan mon asubyan. Day talaeng ti maudi akid dawakan ka. Oray kasano siguro arigat, kabailan ta abiyagan ti anak mo. Kumusta kan, Carla? Daytoy, ado apang panunutan. Lipatan pala da kita. Uwan gayam. At da ginatang ko a prutas para kan ka. Agraman vitaminam. Ha? Kasano nga amom dagiti vitamins ko, Jerlon? Dinamag ko kan Tata Teban. Anya? Apay nga aramidam daytoy. Anyan anagimbag kaagayam. Awan rumbang a panunutam. Nasingat na nga gayam. Anya ko mati serbina dayta. No saan ka saranayan iti daytoy akan ito. Nakapatpatag ka kanyak, Carla. Nakababain paikit din. Awan rumbang akabain mo. E bagat ken ka, Carla. Pakaragsakak unay dagitoy ngar aramidat ken ka. Ken sa anak nga gurura iti supapak. Dayta ko matilaglagi pa. Si pupuso nga ipaay ko dagitoy ken ka. Ken ti agbalin tong anak mo. Agyaman ha. Nagimbag ka unay, Jerlon. Isadi mo ko mabaybay antibagim. Salwadam tin inawam. Anya nga ron ti planom, anak ko. Umadayo ak nanang. Ay, anak ko ay. Nabayagan akayat nak nga alaan ni Auntie Arlene iti London. Ala, adakan ka dayta. Kasayaatan pa ikit din. Isungag pa Manila kinton bigat. Tasi kasuk dagiti kasapula ka papeles. Kastamat kan iti request letter ni Auntie Arlene. No, dayta tinamnama makapabang arkan ka. Kan tapno nala ka amalipat ham niya bang lilipot nga asawa. Ay kat, sige. Saan da ka alapdan kan tatang mo? Agyaman nak namawatan dak nanang. Napatag ka kada kami, anak ko. Saan mi akayata madadal tibiyag mo? Gapulang iti naramid da dya at tao kan ka. Nalaos ti pungtot ni tatang mo. Alam ko na, ngagparbang laang. Tasaan amaano dayta. Iti panagdarasudos. Di dak pakatanagan nanang. Dayto hindi kayong baga na maaramid. Makisina akong ni Diego. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masapol man kasaritak ti kabit ni Diego sakbay nga madayo ak. Adakadakwatan na ituloy dati relasyon da. Awan pakibiyang pay. Basta nakaitadeng akon. Makisina akon ni Diego. Agbiyak ang lalaki ti biyak ko. Apay akas ti tilak-amot iti panagayat ko iti napudno. Pulo sa jak ni nang nama. Basol ko ka di. No jak may paayan iti anak. Naisot nanggap pa na nagsapol iti sabali. Basol ko ka di. Saan akong nagbayag, Tata Teban? Carla. Ay nabarok. Saan ka pa nga agawid? Ha? Dito'y kan amang rabi eh. Ninayunak tayo lutaw. O, Jerlon, tatuwa na katuwa mi amangan kan tatang. Ha? Ay, Tata. Kababain mo. Ay sus, anya kalakit din aya. Nakamikit di ati rumbeng nga agbain. Gapota na imbag ka kada kami.
nang runa ken Carla. Ay, inlaem kan iso amangan kadituyen. No siya, awan parikot tata. Tapakaragsak dagito yung aramida kadagiti agina. Ay, nagimbag kalakit din. Aya baraw. Uwan mo, Jelon. Dito'y kan amangan. Sige man laangan. Narigat mo't no pagkadkadan ti Gracia. Awan, agtuling ka kanaw. Sige, tatang. Tulungan kayo namang isagana itilang saan. Ay, saanan. Siyakaon, agsarsarita kayo pala ang kinjerlaon, Carla. Napaanan ni Jerlon ay nagsaya at launay ken ka, Carla. Uwan nga ron, tatang. Malagip ko dagiti kinagubsang ko idikan kwa na. No kasi balakadan kan babalawon nak iti relasyon mi ken Diego. Ket uray kas ti naramid mo ken kwa na. Saan ang nagbalbaliw ti pannakilangan na ken ka? Uwan nga ron. Ang sana bali, tatang. Nakapagkidawak matin ken kwa na iti dispensar. Kasta ti rumbang. Ket amom kadaya. Kasla adda kay papanandag iti kinaimbag na ken ka. Anya ti kayat yu asawan, tatang? Saan nga ta analablabas? Gamay sa agayam tirik nanakan ka. Anya? Sus, siyak? Wan! Ayatan lang ni Jerlon? Wan! Anak balin akabit kan atapayan anak ko? Anak! Sa anak amay karikan ko na, tatang. Gam kasanon ngay nupod no ti atap ko. Anya? Agmay may sa akong dito'y balay. Saan ko amalitlikan amalagit? Tinagbanagan ti relasyon mi ken Diego. May palagiplat ta ti relasyon mi ken Diego. Tinagbanagan ti amin. Katamok. Nagpatinggat ti amin. Sinukat hakon ti contact number ko. Kat di na kun maawagan pa'y. Kat sapay la ko ma. Tasaanan nagpakpakita pa'y kanya. Di na ko man riribukan pa'y. Kat di mo't nasao kanyak ni tatang may papan kan Jello. Adayo ama pasamak. Tasaanak amay karikin kuana. At nagsar ng alugan di tabato. Asino nga tadayta? Ni ka di Diego? Asino ti? Ha? Si ka din ni Carla? Uwan, siyak nga ron. Katsak, amamonak ka di. Kasla, nakikita ka idin ng yak malagip no sa dino kan kaano. Ang mga nakitkitam ti picture ko iti wallet ti asawak. Kaya't mo asawan? Sikat i... Siyak ti asawa ni Diego. Ha? Wen, siyak laang mati asawa ni Diego akabit mo. Imayak. Saan atap no umay mang raot? Ano? Mangkabil kan ka. Anyang karot ti gagaram. Umay naksidiret. Sige. Aramidam lang ti kayat mo. Ibaga, tanyaman akayat mo nga ibaga. Nakasaka na ak. Nga uray, kabilan nakpay. Tapod nung mata nagbaso lang. Ibagakan ka. Saan lang asyak ti sidra? Tadamot basol ti asawa. Ang pangkakiti Amo nga dan asawa na ngam tinutupang pailaan. Kas na unak. Kabilan nak na day ti makapalagan iti ritnam. Gapu iti inaramid ko wino panang tutup ko iti asawa. Sige. Kabilan nak no day ti kayat mo. Di na kumapilitan. Kas na unak.
Aramidem no day tati makapalagan iti kaunggam. Ah, kasta, pilitan na. Sige, kabilin na. Day tatirumbangkan ka. Diyak kaya't nga rami din ti kasto nga pinilit nak. Ngayon day tatirumbangkan ka. Naada ko madito iti asawak, da kayo kumaagridpan kayo amapan indi impyerno. Ano di? Agpadara kan sa. Basol ko? Sige, tapnawan mo ko nam. Ipan ka, hospital. Ampang! Kahit ko alog na saliti, arak tilatingit ko. Anya na ito'y apanusa. Dayti ka ditidusak, itinaramid ko abaso. Di ba po ka ko na kitito ababae di biyak ko. Damil kan Carla. Sakit uray tirik nak. Maladingit nak. Gapit na pasama ka. Saan ko anam-namahan? Nakastoy di pagpanakan ti amin. Ay, agyaman nak tayo niyig mo dito yung ospital ti anak ko. Si kagayam ti asawa ni Diego. Diyak kaya't ti makabasol. Nga uray bunga ti basol. Day taasikog ti anak yo. Awan basol ti ubing. Tabasol ti anak yo. Kan ti asawak. Saan ako nagbayag? Ladingitat mo nakabil ko ti anak yo. Amok akagurguram ti anak ko. Gapo iti relasyon da iti asawam. Ibagakken ka. Diyak kanunungan ti relasyon da. Iso nga inaramid ko amin. Tapno agsinada. Mabalin ka di. Santo na pagsaritan day ta. Nakapay nginaramid ko ti kastoy. Gaputa at dapay lang na batbati a panagbuteng ko iti Diyos. Amok pay lang ti husto. Nga uray at daakon iti impyerno. Agyaman ak no kasta. Sige, panawan kayo. Ay, ang yakit din ti kastoy a mapaspasamak iti anak ko. Pagsasawak la kumang. Ngaman yan. Amok asibabasol ti anak ko kankwana. Nadagsen abasol. Saan laeng nga itilintag ti tao. Gamkit di. Uray itilintag ti Diyos. Naimbaglaengan ta nakapanunot mo't lang ti anak ko. Saan pa'y anagabay ti amin. Tapno baliwan na ti mangrugi. Nangruna ita. Taaddan bunga ti maiparit a relasyon da iti dayjay a Diego. Yamanak ta nakariingkan anak ko. Ti anak ko, tatang. Awan rumbeng a pagdanagam. Saan ang narigreg ti anak mo? Agyaman na, Diyos ko. Diyak lakit ti kapalan nga awatan ti amin. Numako ka pa ti anak ko, tatang. May turak amin na sakit na sumampay kanya. Kapo iti pa na kailawan. Kan pa nagbasol ko. Saan lakit di ang mapukaw ti sigog ko. Carla. Uwan, tatang. Iso lang timang patpatid karkanya. Tapno may turak ti panap kapukaw ti lalaki nga inayan ko. Nga oray, managbasol nga ayat. Naimbag ta di nakabinaybay anti asawa ni Diego. Nga oray si babasol ka kenkwana. Tatang,
Iso apang nga asim, anak ko. Ilaylayon mon ti agbalbaliw. Saan mon asubyan ni Diego nga uray anya at mapaspasama. Uwan, tatang. Saan kayong agdanak? Ipamaysak lang, hindi matang. Kan panahon ko ipasngay kong anak ko. Amok, uray kastoy tinagbanagam. Makasarak kanto iti mangipatagkan ka agraman anak mo. Tay ayat akabukbukodam. Adi kahit makibingbingay kalaeng. Awan turungan na anasaya at ti kastoy a relasyon nyo anak ko. Uwan, tatang. Italaang anaamils ko ti abi. Nagtakal, tinagbasula. Kumusta ni Carla Tata Teban? Imayak adagos idi mamuak nga adda kay dito ospital. Nasaya at matain, awanan parikot kadakwada iti sikog na. Nasaya at nga rot no kasta tata. Ang nay nakaturog may. Saan mo makasarita? Sige lang tata. Tapno daras nga agsubli tipig sana. Wen, tapno makarwaran dito'y ospital. Wan tata. Kat di kayo madanagan. Uri siyak pa lang timang bantay kan ka na. Sana bale, tawan sarag iti pagadalan inton bigat. Ay agyaman akbarok. Nagimbag kalaunay kadagiti agina. Anya itang daytoy, amar-arami kanya ka. Wino mapaspasama ka. Yak may ladawan ti ilik ko, kanimili. Kastamot kini Carla. Kasla nagpanawan ti palay. Nakol lima ka. Yak makontak ni Carla. Nagsukat lakid din iti number na. Yak makapan si Pareta. Ta sigurado nga bugan nakakasla aso ti amana. Uy, dayti ka di dosa ka. Makapayakas di tinagpanakan ti biyak ko. Anya di aramida ka. Slawan sirsirbi ti biyak kanya ka. Kasano ang maiwaksik na ito eh. Anya ka din na ito yung inararamid ko iti biyak ko. Yak pulos namnamaan. Ama po ka ko idang agpadpada. Ada nagsarting alukan di tapato ka. Sino nga tatidimtang? Mili. Nakurang pa neta. Kati akayat ko diri-dirin tarubang. Kayat ngay papas tinalaos asakit tinakam ko kan ka. Amok ka nalas sigurang kanya ka. Amok mo kasanok sakit tinakam mo. Sige, ipapas mo tinuksaw mo. Saan ka alaptan? Sapay na kumata mapakawanak patlangan. Sapay na kumata subyan na. Tadyak ka balan ama po ka ko'y ibig ko. Di ko lang nga tasubyan ka pa, ikat na si Kugamon ti kabit mo! Anya? Ni Carla? Wan! Masikugan ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Di ka agin kikigtat, ta imposible di mo amo! Awanan kontak ko king kuwana. Pinutod na namin pinsan ti relasyon. Awan bibiyang ko iti data! Anyat bibiyang ko, anyat pagpanagan ti relasyon nyo? Sige! Itultuloy yo, takaasim at ti bunga ti kinaman ang lilipot mo!
Tauraan niya matiraramidam. Saan ka nasubyan? Saan ka akayat? Saan nakagtatakon iti mang lilifat? Mili. Katamok, agal lalangit itan tiragsak mo. Taadan anak mo. Taday talat na patagkad ka. Ngay so tinanggapam anang lipot kanyak. Kaputa saan ka maipayan iti anak? Mili. Ada ko mamit pamuspusan? Mangampunta. Ngam, sa bagay. No saan na nagtaod kanyak? Saan na nagtaod kan ka? Anya ko masilbina? Saan mo nga anak? Katamok, bukod mo nga anak ti sapsapulam. Maguray ka. Di ko nam nga tama pakawan ka. Saan? Di ka tumapakawan iti uray ka anuman. Maging kat si bibiyakak. Umadayoak. Katyak kaya't ang makita ka pa eh. Mili. Babit lang. Di nakpanawan. Agyaman na. Tanakarwar ka matlangan iti ospital. Kumusta kan? Nasayat mo ten, Jerlon. Agyaman nakiti pa ng sarasarungkar kan panangbanpantay mo kanyag idin na ospitala. Wen, awan ang yaman na day jay. Pakaragsakak launay. Nagimbag kalaunay, Jerlon. Gaputa nga patag ka unay agayom Karla. Agyaman na. Nasayat mo, tanakarwar kan. Tanarigat ti agyan di ospital. Nagdudu mga angot ti malangab mo ijay. Sana kasta dito eh. Presko ti angin na. Uwan nga ron. Iso kinaikayat kon ti rumwar. Kan agyaman ang unay iti Diyos. Tasaan anaragrag ti sikog ko. Wan nga ron. Tauray, bunga na ito iti makuna ama nagbasol a relasyon wenno ayan. Saan ko akayat ama pukaw? Kan karbangan na ama si Ryan tilawag. Kan gaputay ayatom ti amana. May sa daytan. Ngam kangunaan ti amin. Awan basol na itinagbalin a relasyon mi ken Diego. Relasyon adi may parbang. Ngam agyaman ak iti Diyos. Tamay kanak pa iti gundaway ng balbaliw. Amang talikot iti saan anasaya at akalman. No pa'y agbalin da ito'y apasit ti agdamakan masakbayan, Jerlon. Nasaya at launay dayta. Katamok. Makasarak kan tumot lang iti sa baling agayat kan ka. Agraman iti anak mo. Saan ko anam naman dayta? Taasin o kumamot ti mayat iti sobsobra. No addaman, patyat asyaklaan ti kayat na. Ngam di na pulos maaklon ti anak ko iti sa bali a lalaki. Saan mo ako naan dayta, Carla? Tano na pudno king kadayta a lalaki. Patyak nga ayatan, wano, ipatag namat ti anak mo. No pa'y di na pudpudno nga anak. Mabitlaan! Ha? Si Kamanan? Talaga ka di mo sardingan ti anak ko. Nagawan mo't abain mo. Nauli mo kang tibiyag ti anak ko. Iso ang mabalin ka di. Di kan umay. Saan kan nga agpakpakita iti anak ko? Inaramid ko matata. Ngam, day tala. Tadyak mabalin ayaling-aling ti panagsikuna. Anya? Amom amasikog ti anak ko. Wan tatatiban. Nakamuam. Ni Meli nga asawa ka. Agpakpakasyak. Palubusan na makisarita ka ni Carla. Nga oray apagbiit lang. Kunag mo ta pumanaw kan. Saan ka kadi amakaw-awat iti sao? Talaga nagposkol ti rupam. Saan ta ka akasapulan? Kabaalan mi abiyagan ti ubing. Tamang namnama kami adakkel ti kaasi ti apo. Tata. Carla! Rumar ka kumatang sarita ka! Ti ulom!
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagyamanak, tainik ka nakitigundawa yung makisarita keng ka, Carla. Nga maudit da ito Diego. Apay anas kan nga limod mo ti kadan anak ta. Gaputasan ko na kaya't tiliribok. Taktirak yamin. Siyak ti amata sikop mo. Isuad di mo ko maipaidam kanya ka. Lading hitap, Diego. Gusto na na. Nuko na ang pay nga agsinubyan ta, kaputaadan anak ta. Nagpitot ka. Anya? Nalawag matngatan ti impagakken ka. San mo ka di kahit abaliwan ti mga barwanan? Buklin ti pamilyata. Pamilya? Amangan no saan mo nga ammo ti sasawam? Saan asyak ti pamilyam? Adda sa bali a pamilyam nga awan sa bali no saan ati asawam? Addan anak ta. Idinto ta dinak maipayan iti anak ni Mili. Pangaasim. Agpatinggan di ti amin. Apay, kayat mo kadi amabalod ta adwa? Kat agbanag to akakaasi ti ubing? Mabalod? Saan mo kadi nga ammo? Amabalin na ta apabalod ti asawa. Napanunot mo kadi dayta. Carla. Usaram kumamit ti panunot mo. Saan lang aday tariknam ti pagturayam. Tadin tumapasamak ti kayat mo amapasamak taaddan asawa. Kagurguran ako ni Mili. Nang runa ta naamuan na nga addan anak ta. Insinan akon kat umadayo pa kidin. Lading itag. Nakaamiris ako. Kan saan ko akayat atong palbiyak nga aglanguyak iti basol. Iso ang pangaasim. Palumpusan ako. Pangasim mad. Kasi anak ko Carla. Siya terungon akasya. Ipagpagapumlaangan iti ubing. Subiyam ti asawam. Kat pasubliyam tinasaya at alinangan kan relasyon nyo kas agasawa. Agkid daw ka iti pamakawan kan ko ana. Kapo iti natagsan ang nagbasulam kan ko ana. Kan kang runaan ti amin. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Unay na nagsakit. Di pa nang talikod kanyak ni Carla. Isut ka po na no apay akas di tinagbanagan ti relasyon mga kasama. Isut ka po na nagpasok ak. Gamapay at tinalikod ang naklatana. Ayan, dakiti karina nga orayan niya't mapaspasama ka. San kaming agsina? Awang kadit karbangaka. Amang iparik na iti pamatid ko iti anak ko. Saan ko nga mo? No apay nga raaramidom na gito'y jelon. Nagsaya at kalaunay kanya. Carla. Mabalin ka di. Asar di nga mo na gito'y nga raaramidom. Tamang no, mairuamak at sapsapulag ton. Saanak nga gurura iti supapak dagiti nga aramidag. Pakaragsakak unay ti agserbikin ka. Apay ka di nga aramidam na gito'y akinaimbag kanya. Kan iti agbalintong anak ko, Jelon. Gaputa. Ay ayatan ka, Carla. Jelon. Saan lang anasingad agayam tinangibilbilangak kan ka. Ngamkit di. Nalablabas pa ngam iti dayta. Nga maapay asyak. Amo matante ka sa saad ko. Adnan tulaw ti dayaw ko. Katatoy. Adtoy ti pamanagnak iti panaglawan ko iti managbasol nga ayan. Sipod pa'y Carla. Uray di san kayo pa'y nga agayan ayat. Wenno naadan iti managbasol a relasyon ken Diego. Isu akas ta unay idi ti panang bagbagakkan ka. Ngamin, saan ko akayat amay sagmak ka?
Jarlon. Ang nupay kasta. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka? Ngagpapanadan bunga ti managbasol ng ayat asinangal yu adwa. Nagtanukit din day ta panagayat, Jarlon. Sa anak amay kari iti day ta anasuli nga ayat mo. Saan natin napalabas ken kasasaan mo tilapat, Carla? Jarlon. Wan, Carla. Talaga na sinaw. Kat ibagakken ka. Nakasagana ak amang ipaay itinagan ko. Itipas ngay mo. Tapno dan tumabangunan na nga ama. Anya? Kat ibilang kunto ang nagtawad iti bukod ko adara. Nga ipatag ko akas podpod nung anak ko. Ken kas iti panangipatag ken panagayat ko ken ka. Saan ka kumangagbalin amaag? Amok ama siya at kalaan kanya. Aduti sa bali dita. Saan asyak nga awanan may pagpanak na? No ay ayatom ti may sa atao. Saan adag kita ti pagrukodan, Carla? Kat ulitag. Saan anapatag tinapalabas mo? Wenno kasasaad mo ita? Jarlon. Kasta kadarisay ti panagayat ko ken ka, Carla. Tinapatag kanyak ita. Kit iso ti agdama. Iso nga ikanak ko may ti gundaway. Amang iparik na itinapod no nga panagayat ko ken ka. Marik na ken makitak anapod nula unay ni Jarlon kadagiti imbagana ken ka anak ko. Ngam tatang, may isang maestro ni Jarlon. Professional. Saan danto nga tanga umsyan ang mga sawa itikas kanyak? Apay ati sawan ti sabali ti panunutam anak ko. Tatang, Adda dita ni Jarlon ang nakasagana ang mangawat iti amin maipapanken ka. Ken panagkunak, saan aday ta tinapatagken kwa na? Saan ati sawan ti sabali ngamkit di tirik na naken ka? mariribo ka na, tatang. Rusak ti maysa, awan makuna aparikot kan Jarlon. No adda matrik nam kan kuana ikam iti gundaway. Amok asaan kanto nga agbabawi ang makiasawa ken kuana anak ko. Anya pala timayam. Pinanawan ka lang nga rodan iti balay. Imay ka pala dito eh. Pangasim, ikanak ko may tigon kaway. Saan ka ang mapanigelon doon? Awan makalapod kanyak, Diego. Saan mo ka di akayat? Anawaya kayo ni ti babaim? Taamok matlaangkat na iso tiraksak mo. Agpata kayo na patig kanyak. Ngamsan kang agdanag. Nagupod din ti amin kada kami kan Carla. Tapatsik ka di pa'y dayta? Ti among mama ti akpay laang kadagit ibagpagam? Itapay ta dan anak yo. Saan ka di aday ta ti kinalkali ka gumam? Ti maadaan iti anak? No kasta nga rod, ipamay samon ti panagayat mo iti kabit mo ken iti anak yo. Gusto na naman, anak ko. Awan pa'y turog ko. Naglaing ka nga sa amin. Gusto na na. Oh, apay adi mo mapasarap ng anak mo, Carla. Huwag nga rod, tatang. Alaan nyo man kit di. Sublatin nyo man kit di ti apuyo. Ay, nan. Ay. Makatulog ang pa'y kitin. Tortorogan apok la la la. Ay, sosapaw. Makantaan lang gayam ti kanya na. Ay, wanan nyo man nga rod, tatang. Iridip ko labasit. Sige, iturog mo nga roday. Ipaidak itiindayon na numadamdama. La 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 la.
Sino nga tati umay? Sika. Mabaling ka dito sa marami. Ang gayon, adawit ko para kada kayo iti anak ta. Nagkuna amang miyag kakadagita. Pagbangak timang tet sustinto at ubing. Ladingitag. Kat pangaasim. Sartingan nak ko man. Di na ko nariribukan pa. Pangaasim. Sartingan nak ko man. Palubusan nak ko man amaming pinsan. Carla. Saan ka kadi ang makauawat? Kunak adi na kong disturbuan. Gapatan anak ta. Adaga po na masidagakin ka. Ladingitag, Diego. Saan mo nga anak? Taagtan sa bali nga amanan. Anya. Ladingitag. Yung atan kasukat mo dito'y puso. May sa alalaki. Anang nilalakanyak itilaksib tinasaam anapalabas ko. Kinawan sungsung bata ng itibiyang. Sana mabalin nga da sa bali ang makaikot king kakarla. Saan ka di ako na ngay ayatan nak? Wen, amom da ita. No kasta nga ron na. No talaga ngay ayatan nak. Rumbang nga ron nga ipaay mo ti pakaragsakak. Carla. Di naklapdan nga agay iti lalaki nga ad-adda amay ka. Si waya-waya. Saan kiti akas ken kang addaan asawa? Arig na pinatay na kon iti da ito ginaramit mo. Apayatin na likodan na. Ayan dagiti karim adi naklupulos na likodan. Latingit. Ngamtakkel ti tubang day ta akari. Ta saan kan anaw. Tila ang may bagakat ka. Subliam ti asawa. Pasubliam ti sigod a kinaragsakyo. Numaaramid mo day ta. Naragsak mata. Giyamanak ta pinatkamtikid daw ko apa nagsalita ta, Bro Jerlon. Anya ka dito ibagam kanya. Da kayo gayaman kan Carla. Wan, natulagan ti kalay sa amin iti mabiit. Saan ka magtanag eh? Saan nasyak ti tubong nyo? Pakaragsakak da ito'y anamak. Noon ti pakaragsakan ni Carla. Pakaragsakak matan. Tainayat ko iti awan kasping na. Agyamanak ta inayat mo. Nga ore adan anak na. Awan parikot kanyak dayta. Tay di pay laang. Inayat ko ni Carla itinaliman. Kanipatig mo to kumamat anak mi. Saan nanas ka nga ibagam kanyak dayta. Inawat ko ni Carla. Ajak kinita ti kasasaad. When na naglabsan na. And saan kang agdanag? Ipatag ko timpas ngay na. Kat siyak to timabangunan ng amana. Kat kuma. Saan na kami matan ariribukan pa'y? Jerlon. Pangaasin. Dento ko mamaamuman ti ubing ti kinapudlo. Sige, agyamanak. Italik ko king kada kita kina. Saan nanas ka nga ibagam kanyak? Tauray saan mo nga ibaga? Jak to ida, bye-bye ah. Nukasta, saan ang nagbali ti pangadang mo? Saan na nanang? Kat di ka agdanag. Kanayo naktumumawag ka na kayo. Iso Kahit ko lang ti makalipat iti bangungot iti biyak ko nanang. Ala anak ko. Noon niya't pakaragsakam. Iso ti aramidam. Nasakit man. Naskan nga awatek tayo ito ay pagbanagan ti biyak ko. Makuna na pa ayak itinagan ni Ayat. Ala ka tagan-anat kang arod, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Madaman di kasarta, Jerlon kan Carla. Sila kabalan ni matangan. Nagturungan ni Carla iti sa mataltara. Katadamod ija amang uray ni Jerlon kan kuana. Sila mapriat ti parokong ka. Naman arod. Dahil abanag tisan ko ang maipay kan Carla. Di mangi kasarkin kuana.
San kang dana ka na? Maudin dahil tayo. San ka iton ariribukan nga gina? Saan mo ko mga ipaayan iti sa bali akay papanan? Nung malagip ko man ni Diego, Jelon, love. Aklong, saan ko amaliklikan alagipan? Tadanay bati na kanyak arikwerdo sa tibiyag. Amon tayta, si bibiyag arikwerdo. Carla, Saan ka ngagdana? Di na kaya tasawan. Nga dapay lang iti pusok ni Diego. Nalpasan anay ko pinday ta abanag. Ang gamin, si Kante na'y katalima. Carla, Awanan sa pulat kan ka. Taamok kan mariknak ti panagdungong kada kaming agina. Awanin sa pulat pa. Numalaglagip ko man ni Diego. Awan sa bali agapuna. Carla, Nga may kari. Aramidag ti amin akabaalak amang lipat kan kuana amaming pinsan. sige. Naragsak ka kadimat lang ito din na, Carla. Wan, jak may ladawan. Ada ibagakan ka. Jak mo, no anya ti makunami ti daytoy. Anya dayta? Kagap-gapok lang iti klinika ni Doktora Meji Kamba. Ha? Apay? Ada ka di marikrek nam iti bagim? Apay adi mo ibagbaga kanyak? Saan ka ngagdana? Saan asakit daytoy? Ngumkit di. Agdadag sana. Anya? Agpaiso, Carla? Aginaw kan? Uwan, duwa na bulan. Kat kuma, saan tong agbalik ti panangipatag mo kin Ronald? Mangnamnama ka. Saan to Apollo, sweetheart? Agyaman, maragsakan ako na eh. Ad-adamanin nga ayatan ka iti dayta kinasayaan mo. Gaputa si katipuon tibiyag ko, Carla. Da kayo ti inspirasyon ko nga agi ina. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.